cicioarli, yineam di Migdãlvãri. Dipuneam toamna, avea seamã di andartsi shi yineam. 47. 47. Nu dipushim prãoa iu dzãtsem tora, dipushim prã Cuciufni. Aveam unã datã, adrarã chitirli aesti, nu? Shi vindi, oi, shi ti alãxeshti la ma, scots lãpudzlji atseali. Shi ncãldzãrã lãpudzlji, shi mi dzãc, shi ncãldzãrã cicioarli di, avea foc aclo di la sfan, foc, nu alãxescu, mari. Alãxea-ti la ma, ma nãpoi, nu mai pots s-dornji, un moment. Oi, shi nu mi, vai mi culcu, nu puteam s-dormu. S-dusi dada cu Lifteria tu bratsã, s-dusi aclo la Shlighiul, la shoputlu aclo, la iu eara Shlighiul, s-lji deadirã di cai fta provã. Di cai fta provã. Atsea avea armasã. Lji deadirã di cai fta provã. Ei lji fãtsem noi. Adz di Pirivoli, iu vãm cara andartsi oili, vãlim carãli pi urã, sh-pi curari vã pitricurã. Aestã easti? Curifeu. Aestã, trã un tsi nu shtii, di ca shi shtii di cãntitsi, aestã easti, vrei trãngali s-cãntã, vrei la cãntari ta s-giots s-cãntã, vrei ta s-stai acshi s-dzãcã cãntitsi, vrei trã la rãvoanã, vrei trã la numtã, vrei cãnti, trei aclo s-trãgui, dzãc cã liptumeni, cathi cãntic s-aibã shi noimã, adicã. Eu t-ampash nã agamã, eu t-ampash nj-arivoni. Apash nj-arivoni, cã pi schiratsa ma vãmatã, s-mi-tomã fucuritsi, cori shi di apandrea, tu locul di anadosish. Di njic shi nãpoi, tishi prashini, more, tishi chitrini, tishi valandumeni. Yini trãgui di sona apash shi s-arivoni, shi mina roshi shi mina thirmatica, i mana u mi-arivoni shi s-aflãm tu clipunjari. Ia shi gara nãpoi, nãpoi. Shi trãgui, shtii, di cãndu ghini, cãndu ghini, dzãtsi, ti Chiriachina pãnã shtii, shtii, eara nã chirepsi. Nu s-dutsi. Aia. A mea, oi, bo, bo, more alba mea, mushata mea. More alba mea, mushata mea, ia dzã-lj a tatã-tui, shtii, da. Mea tatã-nju, oi, bo, bo, mea tatã-nju, ciuflichea